Un viaje al pasado, la historia detrás de Sigue y Forever My Love. Una extraña colaboración de géneros musicales provenientes de polos opuestos. Inesperadamente llega una colaboración que nadie pedía en expectativa, pero que el resultado fue meramente favorecedor para ambas partes, ya que no solo mantiene la calidad en el estándar de sus trabajos en carrera en solitario, sino que funge como parteaguas para que surjan nuevas colaboraciones en terreno musical apenas explorado. Ed Sheeran se unió a J Balvin para dar vida a dos temas que rompen las reglas de lo que uno esperaría sobre estos cantantes. Pero antes que nada, pongamos un poco de contexto a todo esto. Según una nota publicada en el portal de europapress.es, Sheeran, un día cotidiano, se encontraba en el gimnasio. Mientras se ejercitaba, de pronto escuchó una voz que le pareció familiar. Y claro, no era otro que José Álvaro Osorio Balvin, J Balvin pa' los compas. Se le acercó para entablar una conversación, y esto generó que con el tiempo surgiera una amistad genuina. Claro, cuando un artista conoce a otro artista, es normal que surja la idea de hacer algo juntos. Y diablos, sucedió. Ahora hablemos de lo importante, el trabajo producido en conjunto, dando como primogénitos dos sencillos a los cuales liberaron en conjunto. Sí, Sigue, un perreo para escuchar en la disco. Y claro, de estas dos canciones lanzadas, esta es la que yo en lo personal me generó menos aprecio, ya que para mí el otro sencillo liberado llamado Forever My Love, la cual es una balada que entre sus versos de Spanglish nos refleja una letra meramente nostálgica, con el relucir del lado más humano de ambas partes. Claro, cada verso que compone la letra de esta canción refleja la vulnerabilidad tanto de Balvin como Ed Sheeran en conjunto. Hablando desde mi lado más interno e ideas personales, comparto que no soy fan de la carrera de J Balvin, pero en verdad su trabajo en Forever My Love refleja que cuando un artista rompe los paradigmas sobre lo que se puede hacer en la industria, el género musical sale sobrando, ya que todos esperaban una respuesta a la tiradera, pero sordeando a lo que esperaban los medios sociales, lo cual creo que esta fue su mejor jugada. Balvin se colocó al lado de Sheeran y tomó su mejor decisión para producir estos dos sencillos. Ahora, lo que puedo decir del ya autodenominado como el blanquito pelirrojo, diré que me sorprende más su participación en el lado de la moneda perteneciente a Sigue, pues escuchar a Sheeran cantando en español una lírica con insinuaciones en doble sentido resulta a la vez un tanto gracioso, pero sorprendiendo en el acto, pues aunque ya ha tenido una diversidad de trabajos con lo que se tiene en expectativa, Sigue nos regala un Ed Sheeran más fresco y a la espera de adentrarse a cualquier cosa que requiera de su canto. Por otra parte, si hablamos de su trabajo en Forever My Love, su Spanglish es pegajoso y bien recibido dentro del sencillo, ya que nos muestra de igual forma su parte nostálgica, la cual ya hemos visto en trabajos anteriores en sencillos que ha lanzado a lo largo de su carrera. Sí, hablo de tales como Perfect, Taking Load Out o Holograph, pero su mezcla de voz junto a la de Balvin hace una buena amalgama y transmite lo que se desea mostrar del lado vulnerable del cantar sobre el amor. Sin más palabras por agregar, Forever My Love y Sigue son dos sencillos que nadie esperaba, pero que cada uno tiene su público tal para cual. Solo es cuestión de escucharlos en el momento y lugar adecuado. Para concluir, 3 cosas que podemos aprender de toda esta historia serían las siguientes. Si dos artistas que cantan géneros musicales opuestos se vuelven amigos, estos pueden colaborar en algo jamás pensado y darte una sorpresa. El género musical al que pertenece un artista no lo define, pero sus acciones en el entorno real es otro pedo. No porque surjan canciones que fusionen géneros musicales que no imaginarías mezclados, esto no significa que triunfarán en el mercado y explotarán en popularidad. Nada de esto está asegurado, a menos de que el tiempo lo acredite como un éxito rotundo. Y aquí termina la historia de cuando Ed Sheeran se volvió un poquito bellaco, perreando en sonido musical, y J Balvin pues mostró un lado más vulnerable. No olvides ser nuevo sub, dejar tu blue gen y pues nos vemos en otro video.